Үтүө мааны кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, барыгытын саргылаах саҥа дьылынан ититик-истиник эҕэрдэлиибит. Бүгүн тохсунньу төрдүс күнэ уонна эһиэхэ анаан бу, күн, бу кэмтэн ылата ырыа киэһэлэрин саҕалыыбыт. Онтон бүгүн биһиги аһаҕас эпигүрэлбит быһыытынан WhatsApp нөмербитин санатабын 894 279 22 62 диэн нөмергэ бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэргитин ыытыаххытын сөп, онно хайаан даҕаны эмиэ тохтоон ааһыахпыт. Биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Иннокентий Лебедев, Амикан. Мин чуҥкук олохпун киэргэттин эн, эн эрэ Мин уубун бүтүннүү көтүттүн эн, эн эрэ Уолан сүрэхпин уларыдын эн, эн эрэ Уолан бүппэт умсулҕаным эн, эн эрэ, эн эрэ үннэрдиҥ санныбар кынаттары эн эрэ эттиҥ миэхэ истиҥ Тыллары эн эрэ киэргэттиҥ бу дьоллоох сыллары эйиэхэ эрэ аныаҕым өрүү ырыалары Кыталык үҥкүүтүн көрдөрдүн эн, эн эрэ Күөрэгэйдиин дьүрүһүйдүн эн, эн эрэ Долгуннуу күлүмүрдэтиҥ эн, эн эрэ Долгуттун эдэр сүрэхпин эн, эн эрэ, эн эрэ үннэрдиҥ санныбар кынаттары эн эрэ эттиҥ миэхэ истиҥ тыллары эн эрэ киэргэттиҥ бу дьоллоох сыллары эйиэхэ эрэ аныаҕым өрүү ырыалары аныаҕым өрүү ырыалар Иннокентий Лебедев Амикан бүгүн биһиги өтөрөжүттүр кеши төкеһиннен Өтөйгәнен. саҥа дьыынан эҕэрдэ. Эйини мен хажала. Төһө бэккеттон хаҥа сылга үктэнни. Этеңге диэххэ көрөргүн көрөрүн курдук яхыл жыттылар олода шүгэй буолуя. Оннук. Отон быһыга биһиги проектпытартан аан бастакы жыпыт буолаан, оттон хас биирдии кииртэн саҥа дьыл түүнүгэр түмүктэри оҥорор. Ааспыт сыл эйиэхэ тугу биэрдэ? Ааспыт сылты үчүгэй дөрүттэрдээх, куһаҕан дөрүттэрдээх ол курдук театрбытыгар тохтуу да тохтуу буолларбыт иһин биир өттө үлэлээтибит, оннуттан ыл бүтэһигин эмиэ спектакльлэринэн, кэнсиэрдэринэн түмүктээтибит үөрэ-көтө. Отон дьэ билигин эн бу театрга үлэлээбитин хаһыс сыла буолла? Театрга үлэлээбитим номнуо бэһис сыла, быйыл алты сылыгар барда. Хаҕылыныаҕыттан кириэҕэ диэриттэн, билиҥээҥэ диэриттэн үлэ күһүгэр, эпикэ диэри иники күөҥҥэ туоппаарынан барынан кыттыһан үлэлиир дьон. Тикишотон бу маннык идэлээх театрга, эстрада театрыгар үлэлиир туох эппиэтинэһи биэрэр эйиэхэ? Онтон эппиэтинэс бастатан туран норуот иннигэр буола диэхиним тоҕо тэргин биһиги хахала ырыаны айа тута уоннаттан киэҥ дьон киэҥ эйгэҕэ таһаарар дьоммут оннуттан ол туһугар эрэ ырыаларбыт тыллара өстөрө уонна уопсайынан ырыаларбыт хаачыстыбалаах уонна достойнай буолалларын биһи баҕатын кыһаллыктаахпыт яны ол буолуо яны. Оттон билигин театр кистэл буолбатах репертуарынан үлэлиир араас спектакльдары туруораҕыт. Бу маннаттан эн үгүс спектакль көрнөөт. Бу туһунан дьэ кэпсээр эбиэх. Бастатан туран бастаан киирбит спектакль киирэн баран араас бастаан оонньообут спектакльбит тыыммын ылан тыҥар холбоойон Сергей Потапов туруорутунан биһиги онно Лоокут уонна Ньургуһуну оонньооб туруорбуппут, онтон умсууралан оонньообуппут. Уонна кэнникинэн кэнники эмиэ онньообут спектаклем Уйбаанчык диэн эмиэ Сергей Потапов туруотугар туруорутугар Уйбаанчык оруолун оонньообутум. Төһө ыарахан инник спектакльга оонньуур? Музыкальный буолла диэн бит. Онтон ыарахан ыарахаттардаах бу тоҕо тэргин биһиги ырыаһыттарбыт, биһиги дьиҥэ вокалистар буолуохпут эрээри артыыс тугун именно бэйэбит хаххардаах өйдүүрбүтүн сахалыы барытына сахалыы өйдүүбүт уонна сахалыы ылынарбытынан онньоон көрдөрөбүт дьоммутугар эргэбитэр. Тон билигин концертергит кырда буоллар аажу хааланан эрэллэр дии ыспаппалахпына. Антон аха концертер аажу хааланылар бу күн күн бу күннэргэ эмиэ концерт улахан концерттер буолуохтаахтар. Төһө долгуйааны билигин тон өр кэминнинэ кэмиһигэ тахва картахха дьоҥҥо эргэҕэ. Долгутуулаах күү барды. Биир өттүнэн долгутуулаах, биир өттүнэн хайдара киһи эпикке диэри умнан да киирэн барбыт хайдах ата диэн ол иһин буолуо хайдара урукку олоххо урукку туохха сылдьар курдук санаа бар. Өйдүүрүкпүт курдук отто сүлҕаннык курдук. Ото пандемия игин хоптуохха үөрэтти бэйэҕин, тус бэйэҕин. То тус бэйэбэр экономия буолут таһана бу ханаатахха хаччыны хэптээхтук туһанаан уонна отто бириэмэни эмиэ буоллаҕа уонна оттон чугас дьону кытта элбэх бириэмэни атаарыханаада диэн бото бука барыларыгар оннук буолуйаһаныыбын. Ото кешеттен билигин бу олох уруккуга төннүөххэ диэх курдук. Аан бастаан ырыаға хаан кэлбиккин? Аан бастаан ырыаға Хас саастааҕа тигинен? Оҕо сылдьаммын Майаҕа, мин Майаттан бэйэм төрүттээхпин, онуттан Майаҕа оҕо оҕо саадыгар сылдьаммын эрэ бастаан Чугдаара чуораанчыктар диэн конкурстан хаалаан эпиккэ диэри улахан туоххаһынларга тахыхпар диэри ыллаан кэлбитим. Онуттан Ый суола группа солиһынан баарбын. Солиһынан сылдьыбытым 14 сыла. Онуттан эмиэ уолаттарбын кытта хаһан да ыспакка, хаһан даҕаны тэйбэккэ кинилэри кытта тэҥҥэ ыллаһа туойа сылдьарбыттан үөрэбин. Оннуттан ол кэнниттэн тобук кэллэҕим дии. Сольно барбытым, онтон эмиэ ол курдугунан театрга кэлбитим. Туйаммын. Отон бу ырыаға кэлбит буолла баҕар төрүттэргэ диэн кеме ырыа кие баар буолла. Баар ону батыһан кэлбитим буолла. Төрүттэрбэр оттон улахан ырыаһыттар баалар, оннуттан айылҕалаах ырыаһыттар баалар ол курдук ийэм тастыҥ аймахтара Юрий Егорович Платонов, Марфа Петровна Колесова уонна Иван Прокопьевич Степанов биһиттэн ийэҥ тастыҥ аймахтара буолаллар. Онуттан аҕам ыллыыр уонна эһээм эмиэ ыллыыр этэ. Олор кинилэр куластар эмиэ кэлбит олуйаам ханыыбын. Очо чонула кыраһа дьиҥин кинилэр ыллыыларын ыллыы бараларын хаҕана дьаба тыаһа дьүктүн буол. Онтон оҕордахпыттан ырыаны эрэ истэбин, онно үксүн хакылыыр ырыаны истэбин. Хакылыы ырыанын эпикэдьэ угуттанан таххыбытым буолуо, уонна испэр барта хакылыыр ырыа баара буолуо, уонна өйөм ханаам иһигэр ол иһин буолуоттан хакылыыр ырыанан тутуһан баһан дьабын. Отатын хобур хайысхаҕа боробалан көрүөхүм баран. Атын хайысха көннөрү ырыаттан таһынан да. Ырыаттан таһынан туризм иин өттүтүгэр бэйэм холунан көрүөхпүн баҕарабын. Сайын аайы саас иин буоллаҕына бу чугас Дьокуускай оттулалытыгар баар мырааннарынан иин собус-соҕотоон тахаммын хаамабын. Рюкзак, рюкзак тутуурдаах тахаммын үчүгэй баатык айылҕаны кытта алтыһарбын диэн сөбүлүүбүн. Онон онон барыахпын баҕарабын. Чонон баҕар иэйииҥ айылҕаҕа сытара буолуо. Кэлэрэ буолуо. Оннук буолуо. Оннук буолуо. Оннук буолуо. Төһө бириэмэни таараан дьон инникинэн айылҕаҕа бириэмэ? Оттон хайын буоллар эрэ оттон кылаас буоллар эрэ барабыт. Онтон табаарыстаахпын Дорҕоон Дохсун Варгушин диэн аны кини бэйэтэ программалаах оҕолору уол оҕолору иитэр. Ол ол кини тугар программаны кыттыһаммыт эмиэ ыраах хаамыыга, илиибитинэн оттооһуҥҥа, хайаны да байааҥҥа барытыгар кыттыһа дьон. Манна биһиэхэ көрөөччүбүт суруйаллар үтүө киһинэн Эмикааҥҥа саҥа дьон этиистиҥ эҕэрдэ Амма туһунан ырыатын ыллыыр ини диэн эрэллэрин биллэрбиттэр. Устияны улуһуттан саҥа дьыанан Амикааҥҥа тиистиҥ эҕэрдэ эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт диэн суруйаллар. Үтүө киһинэн ураа дьэ тыыннаах быһа эфир Амикаан куолас мааны диэн гыммыттар. Үтүө киһинэн Амикааҥҥа сөбүлээн истэр ырыаһыппар үрдүк ситиһиилэри айар үлэтигэр дьолу тус олоҕор диэн Бу курдук иччитэр биһиэхэ салгыы кэлэллэр. Санатабыт, эһиги аҕыс 94 279 22 62 нүмергэ хөрүөххүн сөп. Оттон дьэ, эн ырыаҕын үгүстэр күүтэллэр. Биһи төлөрө кэһэтиэрдэ кэлэспиппит ыраатта. Онон билигин өстө бииринэн оттон бэлэхтиэххэ. Эмиэ гитаранан доҕуһулатан дии. Дорҕоон дохсун тылыгар бэйэ мелодия бар, Амма кытыла диэн ырыаны бэлэхтиибин. Сардаҥатын кыыма буолан суолбунун сырдаттыҥ. Дьол күрүлгэнин кыыма буолан олохпун сайҕатын. Сарданалаах күөх хонууга илигиттэн ыга тутан чуумпу таптал Аммам кытыла эрэл бигэ. Түүн ый уотугар долгуннуура устар ыра санаам. Эн түүл буолума куһар туман кынатын суолунан Сарданалаах күөх хонууга илигиттэн ыга тутан чуумпу таптал Аммам кытыла эрэл бигэ. Сарданалаах күөх хонууга илигиттэн ыга тутан чуумпу таптал Аммам кытыла эрэл бигэ. Сарданалаах күөх хонууга илигиттэн ыга тутан чуумпу таптал Аммам кытыла эрэл бигэ. Аммам кытыла эрэл бигэ. Бүгүн биһи сүлөктөр Иннокентий Лебедев ылдьыттын кешати араха пуруоппут арахсаарыннар бахайырду. Дьэ олус үчүгэй ырыа диэн манна эйэхэ элбэх киһи дьиттерин хуриаллар үтүө киһинэн наһаа чүй куоластаах эдэр уол оҕо биһиги эстрадабытыгар баар буолбут олус үчүгэй өстөннө бэйэтэ ырыа айар эбит. Онон айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиини элбэх ырыалары истиэхпиттэн эрэнэбит. Бу Амма Хардаанатын туһунан ырыаҕын наһаа астынным. Ситиһиилэри баҕарабын Амматтан эҕэрдэ диэн хуриаллар. Отолох үгүстэр маны тиһаҥылар, эйигин Амма дьаһаҥылар этэ. Бу ырыаны эйиэхэ ким биэрбитэ? Бу ырыаны тылларын оттон Дорҕоон Дохсун хоруйбута. Кини буоллаҕына бэйэтэ Кэскил диэн Томпо улууһун Кэскил бөһүөлэгиттэн сылдьар саһыл. Онон кини Алдан өрүскэ Амма кэлэн түһэр сиригэр улааппыт буолан Аммаҕа тапталын уонна ытыктабылын Хоһоонунан хайаабыт бигэргиппитэ, онон мин аны мелодияны аамын ылаатаҕым дии. Ото дорҕоон дохсуга дохсуҥҥа тиһэддьэрин туһунан кырата кэпсээрэттэн хаһан булстаҥҥыт бу бииргэ үлэлиир буолбуккут? Ото биһиги үөрэхпитигэр буолу биһиги ИАК-ҥа киэн үөрэммиппит, ото уруккута ФИАФИК, онтон сахала халаатыгар үөрэммит буоламмыт онно билсибиппит. Ол хахаттан күн бүгүҥҥэ ярыттан творческий тандем диэн булардан училыта оннук үлэлии чөбүт. Ото бу ырыаларгын таларгар хайдах талаҕаны эбэтэр эйиэхэ бу маны ыллаа диэн бэдэхтэнэ тутан утаһаарыаххын сөп. Онтон ырыаларбын хим биир бастатан туран куоласпар бассар диапазонун көрөбүн, онтон ол кэнниттэн тылыгар-өһүгэр оннуттан музыкатыгар дальше онтон холобура маны ыллаа дьон соруйдахтарына сөбүлээбэтэхпинэ хатаан ылынымахпын эмиэ сөп буолуйаан. Аан бастаан эстрадаҕа ханнык ырыанан киирдиҥ этэй? Эстрадаҕаттан соҕотох ыллыырбар Лэгэнтэй тылыгар уонна матыыбыгар аттыбар диэн ырыаны толороммун этигэн хомуска киирбитим. Ол онтон хаҕаламмыта улуйааныыбын. Этигэн хомустан дьочоно дьэб эстрадаҕа үлэлиэхпин наада диэн аҕалаатыҥ. Таки тыһыынча уон үс сылаах этигэн хомуска киирэн баран эпикидерты киллэрбиттэрэ ол иһин кииремин кытыннаам дии. Онно кыайбытым отта. Дьэ, Аммалартан итии истиҥ эҕэрдэ диэн эйиэхэ тиэрдэллэр. Үлэҕэ айролтига ситиһиилэри дииллэр. Наһаа табыллыбыт ырыа диэн кэпсииллэр. Кеша дорообо, Өймөкөөнтөн итии истиҥ эҕэрдэ саҥа сылынан бу диэки хаһан гастролга кэлэҕин бары үчүгэй кытта эл сүгүрүйээччиҥ диэн суруйаллар. Махтал. Киһи эпикэдери оннук телевидениеҕа прямой трансляция таҕыстаҕына, прямой эфиргэр таҕыстаҕына киһи көрөөччүлэри кытта билин алтыһара буолуо. Маннык ол иһин оттон хомойуох иһин билигин ото бу пандемия химэстээн эргостурулга айаннырбыт бобуллаах ол иһин барта түмүктэннэр үчүгэй буолларыттан үөрүүнү кытта тиийиэхпит. Онтон кыаллыбат булаанаттан бартаттан Инстаграмдан өҥөйө туохтан өҥөйө ылыы туойа сылдьахпыт диэн эрэнэбит. Дьэ, биир дойдулаахпытыгар Кешаҕа саҥа дьылынан итии истиҥ эҕэрдэ айар саҥа сүүрээннэри айбыт ырыалары уостан түспэккэ ыллана турдуннар, көрөөччү, истээччи махтала, таптала кэлэ турдун диэн Павловскайтан сүгүрүйээччилэр эйиэхэ илдьиттэрин тиэрдэллэр. Үтүө киһинэн наһаа үчүгэй куоластаах диэбиттэр уонна Вероника Михеевалыын дуэттаабыт ырыаларын ыллыа дуу диэн. Ханнык ырыалаах күтүө? Ити буоллаҕына Сайсары күөлгэ диэн киинэ баарыта дии, Мой убийца диэн киинэ. Ол саундтрега буолбут ырыа Эрэл диэн ырыаны толорбуппут Вероника Михееваны кытта. Онто хомойуох иһин билигин хатаан ылаабаппын, бэлэмэ оһохпун. Оттон уопсанан дуэтынан ыллыыр ырыаҥ эйиэхэ төһө элбэҕий? Дуэтынан ыллыыр 200 баар буолуохтаах. Олортон это Вероника Михеева, онно бу сайын таһаарбыт Михаил Кычкинин таһаарбыт ырыабыт буолар. Дьол ырыаны манна эмиэ хоруйбуттар этэ көрөөччүлэрбит ону этиэм этэ ол курдук бу ырыа сотору кэминэн биһиги эфирбитигэр эмиэ ылланыаҕа маныаха оттон биһиги өссө икки сылдьыттаахпыт, онон биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Саҥа сылынан эҕэрдэ бырааппытыгар Кешаҕа айар талаанныҥ өссө арыллан ситиһиилэр кэлэ турдуннар, аймахтарын Киримясовтар эҕэрдэлииллэр. Браво диэн ыыталлар, ытылырдахан уонна наһаа да үчүгэй ырыа диэн Амма кытылыгар эйиэхэ хорбуттартан. Бэйэҥ ырыа уруйаҕын? Тылларын да. Антон холонон көрөбүн. Мелодиялыын хоһоонну. Антон аха ол бу бу хайын ити Михаил Кишкинин таһарбыт ырыабытын бэйэм тылын хоруйбутум уонна кыралаан бааллар. Боростой да буоллар бааллар. Ордук ханнык автор тылларыгар эйиэхэ маннык баҕар музыка иэйиитэ киирэрэ был? Онну көннөрү автордарга иин хаһан үлэлээн көрбөтөҕүм. Мелодия баар буллаҕына хоһоонньуттарга маннык хуруйан көрүөн дуо диэммин бэйэм көрдөһөөччүбүн. Ол иһин били эпикэ диэри бэлэм туохха улахан хуруйан көрө иликпин. Бэйэм хоһооҥҥо бэлэм хоһооҥҥо хайаабаккын. Дьиҥэ оҥорон көрүөхпүн сөбө буолуо гынан бараммын хаһан буругулаан көрө Ити Сайсары күөлгэ түбэлтэ диэн киинэҕэ ити ырыа дуэттаабыппыт диэн кэпсээтин дии. Онуттан биир үлэҥ бу биһиэхэ саха телевидениетыгар таххабыт Күдээринэ күүрээн диэн сериалга табаһана. Сис баппалах. Күдээринэ күүрээн киинигэр аха. Онно буоллаҕына ыксалынан баайта, соһуччу баайта ырыа наада диэн буолбута, оттон биир ырыа ыппыта өр баҕайы, онон хоһоонун уларытаммыт омук уолун тылыгар мин мелодиябар ырыа буолан тахсыбыта күүдээни бэлэхтээрии диэн үчүгэй баар ырыа буолан тахсыбыта. Ити бэлэхтээрии диэн мин хадара эрдэстэр ол иһин хадара атын хоҕус этэ кини тыллара тыллара атын этэ онтон буллаҕына тини сериалга наамыт били тылын өһөн уларытан биэрбиппит. Дьон онтон көрөөччүбү бука диэн таайбыт буолуохтааххыт Күдээринэ күүрээн диэн сериалга ылламмыт ырыаны сүрүн тойон ырыатын ону билигин көрөөччүбүтүгэр Кеша бэлэхтиир. бигэ Олох диэн буолар эбит Ол эрэн тоҕо эрэ өйдөммөт Ааспыт күн кэрэ диэбэппин Күдэринэ күрэҥҥин күнүн бүтэ Киэһэбит кэлэн им сүтэ Олох кистэлэн кэрэҕин бэлэхтэри Күн түнэлэҥниирэ түргэниэн Этимэ баҕар инникибин Биир кэрэ түгэннэ бэлэхтэри Аар күн убылыт кэриэтэ Устуоҕа оргуй куота күрэнэрдии Ону кытта бу олох кэрэтэ Сүстүбэккэ сүтэрдии Күдэринэ күрэҥҥин күнүн бүтүө Киэһэбит кэлэн им сүтүө Олох кистэлэн кэрэҕин бэлэхтэри Күн түнэлэҥниирэ түргэниэн Этимэ баҕар инникибин Биир кэрэ түгэннэ бэлэхтэри Күдэринэ күрэҥҥин күнүн бүтүө Киэбит кэлэн им сүтүө Олох кистэлэн кэрэҕин бэлэхтэри Ити курдук бүгүн биһиги эфирбитигэр Иннокентий Лебедев Амикан ыалдьыттыыр, эйиэхэ дьиэ киэшаҕа төҥүрүттэн итии-истиҥ эҕэрдэ, бу кэлбит саҥа дьылынан эҕэрдэ, бу барыта үчүгэй, тэҥҥэ буоллаҕына төҥүлүгэ кэнсиэрдии хайаан да кэлээр, биһиги эйигин долгуйа күүтэбит, тус олоххор бары үчүгэйи, кэрэни баҕарабыт диэн суруйаллар. Биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит, билигин кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт биһигини бииргэ буолуҥ. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Талисман удачи сүүлээх оонньууга кытын уонна квартирата сүүй. Урукку сыллар кыайыылаахтара саҥа дьиэлэргэ киирэн олороллор. Тиэтэйиҥ! Талисман удачи! Сахабыт сайдам дьонун Уруу ювелирнай хампаанньа Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. МРТ Виктори Клиник дарит новогодние супер подарки. Только с 3 по 10 января. МРТ головного мозга с сосудами 4100 рублей. МРТ Total Body 19 999 рублей. Новая услуга. МРТ легких после перенесенного COVID-19 для контроля восстановления легких. Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар, туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА Саха хампаанньата. Саха телевидениетигэр эһиги ырыа киэһэтин көрөҕүт. Бүгүн биһиги судьуйабытыгар Иннокентий Лебедев Американ ыалдьыттыыр. Кеша Маняйха дьиттэ кэлэллэр үтүө киэһэннэн бырааппытыгар Кешаҕа ис сүрэхтэн эҕэрдэ, олус үчүгэй ырыалары бэлэхтээбиккэр махтанабыт. Маладьыас, кытаат, өссө да үрдүк ситиһиилэри, айар кутун өссө сайда турдун эдьиийиҥ Соня, Аркадий Николаевтар, Сидоровтар, Корякиннар дьиэ кэргэттэрэ Махтал буоллун. Дон Кешаттан типиһи сериал туһунан кэпсэттибиттэ. Онтон бэйэҥ хобур бу эстрадаҕа үлэлиһи дьэрэн таһынан өссө бэйэҕин ити хобут туризмҥа холонон көрүөхпүн баҕарабын диэн эттиҥ. Оттон баҕар туоми маннык быстах тоһоҕостук бэйэҕин ханнык эмит өссө атыыга холонон көрүөхпүн баҕараҕын. Онтон туохха диэххэ холобура Хин бир айар киһи буоларын быһыытынан хин бир айан таһаарыы өттүтүгэр буолуйаһаны ол курдугуттан бэйэбин хин бир кэнники эпикэйэр саас ылан истэҕинэ кырдьан истэхпинэ оттон хин бир уһаныахпын иһин баҕаран кэлэбин. Онтон мас мас өттүгэр мас ууһуайын буолан усанан илим биле хайыр кычыкаланан ылаттыыр ороҕор. Онон кэлэн иһэрим буолул диэки. Тон бана үгүс бу эн коллегалар хобу эстрада театры өлүһү дьон бу биһиэхэ саха телевидениетыгар сериал уһуллар дии. Оны дьэ көхтөөхтүк эмиэ кытталлар, оны бэйэлэрин хадара атын өттүттэн арыйан көрөллөр. Тон эйиэхэ хобур сериалга этии киирэр өтөлөр эн ханнык оруолга оонньуоҥ этэ, уну сана сериалга кыттыаҥ этэ. Онто сериалга ыңырдахтар үөрүнү кыттан кыттан буллаа дьэ. Ханнык оруолга хобур бэйэҕин көрүөҥ этэ? Билбэтим, оттон ханнык оруолу биэрэллэринэн булла дьэ. Режиссер биһи театрбытыгар оннук оруолга тиксэр туһугар киһи любой оруолу ылыахтаах, оны ылыныахтаах дьаһаныыбын, сирэ талар буолбакка оннуттан. А так вот киһи бир главный ролу баҕарар булла любой киһи. Оннук буолуяны. Тон ти спектакльлэртэн хоруме төннөҥлэххэ үгүс спектакльга энити оонньообутун дьэ баарын кэпсээбин ди. Турукка киирэр төһө устук? Турукка киирэр устуктардаах. Эн оонньуур геройуҥ обраһыгар киирэр. Аха, устуктардаах. Оннуттан турукка кииригэ бириэмэ наада. Холобура, олох ыксалынан бу эпикке диэри форс-мажорный ситуациялар эмиэ баар буолуохтарын сөп буолаа дии. Спектакль иннинэ аҕыйах час аҥаара иннинэ сүүрэн кэлиэххин сөп холобура дии. Ол оннукка киһи ыһыллан баран кэллэҕинэ уонна тахан спектакль оонньоотоҕуна оннук уже барыта ыһыллан барар. Уонна спектакль мин санаабар хада хаалына да оннук бүтэр. Ол иһин хаалыныаҕыттан эпикке өрө күүрүүлээхтик уонна туохтук этэҥҥэ аастаҕына барыта ааһан үчүгдүк. Хор спектакльга оонньуу дьаҥын тугу ханыгыны? Спектакльга дьамын оруолум оруолум эрэ туһунан ханыгын холобура. Кини бу момеҥа туох диэн ханалаах туран эрэ бу этиинэ эппитэ буолуо диэн холобура Уйбаанчыкка тураммын эрэ төрөөбүт дойдутун сэриигэ сылдьан эрэ хайдах таах курдук ахтан бу тыллар эппитэ буолуо диэн курдук оннук тураммын ыллыыбын онно таптыыр кыыһыгар анаабыт ырыатын мен душу курдук эмиэ тураммын ыллыыбын оннук ханыы ханыыбын уонна хаамай мин бу сыллар тухары илдьэ кэлбит уонна үөрэммит багааһым кыра да буоллар үөрэммит багааһым именно ырыа ырыаһыт ырыа тылын тиэрдиитэ буолуо дьаһаныыбын. Хас биирдии хаҥарар тыла барыта бу истэл дьоннорго доҕойдоро хатанар гына. Ол иһин оччоҕо холобура атын даҕаны туохха спектакльга оонньуур буоллаҕына эмиэ дьиҥ били итэҕэтиилээхтик этин уонна кэпсиэн сөп, оонньуон сөп. Ол иһин ол туһугар эрэ бэйэбит эмиэ оннук кыһаллаатыбыт. Оттон Кешаттан бу пандемия кэмигэр иһин биир айар үлэҕин олох ыһыктыбакка сылдьыбытыҥ. Маныаха оттон дьаһаҥар ыаллар игин хуруйа сылдьар буолуохтааххын. Төһө бааллар? Онтон хаҥарыалар бааллар. Хастаҕан ырыа бэлэмнэнэн баран ыталлар бэйэлэрин кэмнэрин, бириэмэлэрин буолуо. Онуттан Баҕар биир эмит ырыаҕыттан бүгүн киэһэ кэмэ кэлээри. Оттон кылгастык ыллаан ыллаан иһиннэри Хабыс саҥарыны. Хабыс саҥарыны. Дьэ. Улаханнык ким даҕаны истэ илик ырыата. Онуттан эһиэхэ наамын эмиэ бүгүн ыллаан аамы. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр билигин Иннокентий Лебедев Американ хабыс саҥарыатын үрэхтиир. Көрдүүбүн мин дьолтааһын куурутун төгүрүк сир устун. Суол Атты барбарында Ситери көрбөккө Сүттеребин Очуос хайа Үрдүгэр ол көстөр Үҥүрэ угуйа тура Күлүмүрдэн көрдөбүн Көҥүл хотой буолан Киэҥ муора иэнинэн нөҥүө көтүөхпүн Оччоҕуна ону булар күммэр Бар дьонум иннигэр тиийэн тарҕатыаҕым. Мин иһиттэхпинэ хадара олох хиппик курдук тахайыатыры. Оттон эпикелер баҕар хиппитэ да буолуо гынан баран эпикелертэн эмиэ тоҕоостаах кэмин кэтэһэн атаахтыр буолуо. Оттон төһө өр хобурун бэлэмнигини дьэ ырыаны, биир ырыаны? Бу олох киэҥ эйгэ таххыан дьинэ. Хороҕор хылы хыллаан, хороҕо ыйдар, ыйдар, күннэр, оттон хороҕор биир нэдиэлэ иһигэр таххан хаалыан сөп, хороҕор балтараа хылынан хордонон муннунан таххыан сөп. Олох киһи атаан эппэт. Араастаан оччоҕуна. Оту бэйэтин турут турукка киирдэххинэ эгин буолуо дии оччону ол ырыаҥ бэйэҥ турукка төһөп түбэстэҕинэ буолуо. Үксүтэ буллаҕына ырыаһыкка хин биир ырыаны холобура ырыаһыттара таһаарбат музыканнара, аранжировщиктара ол иһин олортон эмиэ тутулуктанар элбэх киһиттэн тутулуктаах ырыаһыттан эрэ буолбатах ол ырыа тахсара. Атын именно айан таһаарааччылар халҕаан айааччылартан тутулуктаах буолла. Кинилэр эмиэ уһатыахтарын кэҥэтиэхтэрин эмиэ. Аранжировкаҕа хобор ордук кимниин үлэһэҕиний? Аранжировкаҕа буоллаҕына Хобу кимиэхэ эрэнээҕиний дьэ бу бэйэҥ оҕоҕун? Оттон урут уруккаттан даҕаны аранжировкалары оттон Николай Микеевка оҥотторобун, куруутун оҥотторор этим. Онтон Константин Ковлеков Ментал Павловҥа оҥотторор буолбутум. Старвайт диэн бөлөхтөөхтөр, ол олорго оҥотторобун уонна Эллэй Васильев диэн биһи Майаҕа бииргэ улааппыт табаарыспар музыкант уолга оҥотторобун. Онон ый суоллара, ый суолларыгар уолаттарга эмиэ оҥотторобун. Үтүө киһинэн наһаа сэргэх биирни көрөлөрөбүт, сэмэй истиҥ ырыалаах саха оҕото ситиһиини, дьолу баҕарабыт, туох үөрэҕи бүтэрбитин кэпсиэ дуо диэн ыйыталлар. Мин былаана хас да үөрэххэ үөрэнэ сылдьыбытым, эрээриттэн хомойуох иһин биирин даҕаны түмүктээбэтэҕим. Ол эрэн күн бүгүн оттон мен студент буолабын. Күн бүгүн культура уонна искусство колледжын студенабын. Ол оттон музыкальный педагогическай да колледжка үөрэнэ сылдьыбытым уонна эпитим курдук СУФУга фиафикка ИАК-ҥа үөрэнэ сылдьыбытым. Убайбар Иннокентий Петровичка тиистиҥ эҕэрдэ. Махтал. Киэн туттабын эйигинэн таптыыбын диэн. Махтал. Хоруйбут, үтүө киһинэн тапталлаах оҕобутун, убайбытын, бырааппытын Кешаны Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Өрүү маннык күүстээх санааҕын иннин хоту олох устун алгыстаахтык айаннаа, ситиһиини, табыллыыны, дьолу, айар күүс өрүү аттыгар буоллун, биһиги баҕа санаабыт араҥаччылыы, харыстыыр итини тэҥҥэ буол, аймахтарыҥ Лебедевтэр эйиэхэ. Махтал. Тиэрдэллэр. Инник оттон үгүс элбэх манна дьиттэ кэлэллэр. Тикишеттон бэйэҥ өстөйөн ыспаппахпын лааҕыр иҥ үлэтэр этин. Ото ол лааҕыр диэн маарын эппитим курдук ити дорҕоон дохсуну кытта барҕа диэн уол оҕону саха уолан уол оҕолорун төрүт үгэһинэн иитии диэн лааҕыр буолбакка бырайыак быһыытынан баар. Онон ол киниэхэ көмөлөһөммүн биһигиттэн уолаттары, ыччаттары хахалыы толкуйунан оннуттан хахалыы өйүнэн санаанан иитэ сатыыбыт. Онно хас саастаах оҕолор кэлэллэр? Оттон бэһис, алтыс, сэттис кылаастартан хаалаан. Онон сайынын ол ыраах хаамыыга сүүстэн тахса километры хатыы хаамабыт, от илиибитинэн оттуубут, уонча күн ырааҕы да хайаны дабайыы диэн баар, чоҕусунан бырайыак хас да бырайыак баар, ону барытын тутуһаммыт хайыыбыт, күрэхтэһиилэр да бааллар. Онно бартыгар уолаттары дьарыктыы-дьарыктыыбыт хайыыбыт булаата. Мин, мин үксүн көмөлөһөөччү, инструктор быһыытынан көмөлөһүм булаа дии. Основной идеята уонна автор дорҕоон дохсун болар булаа дии. Оту манна ордук обути улуустартан кэлэллэр дуу, ол Барайкытыгар эбэтэр куорат оҕолордо да хааччылар. Онтон билигин билиҥҥи кэмҥэ тобу билин пандемия буоларын быһыытынан онлайн оҥорор, онлайн барыта буола турар. Билигин Zoom нөҥүө оҕолор иһин биир дьарыктыы сылдьар. Ол эрэн ол да ол иннинэ холобура көннөрү Майаҕа, Бэстээххэ, Балыктаахха, Томпоҕо инньэ маннык нэһилиэктэринэн туохтардаах проегы ылсыбыт уонна ылыммыт туохтар муниципалитеттарга баран үөрэтэр көмөлөһөр этэ. Кешоттон бу үгүс кэнсиэртэр, торук бу пандемия буола илигин хобут кэнсиэртэн кэнсиэркэ араас проекттарга кыттаҕын үлэҕэр театр эстрада даҕаны хобар репетициялар үгүс буолаларыттан бэйэҥ хынньалан бириэмэн хататаараҕын. Антон бэйэм хынньалан бириэмэбин доҕотторбун кытта үксүн атаара сатыыбын. Оннуттан үксүн хынньанын дьаһаныгын. Дьон дьон үксүн үксэ иһин биир өттө киинэ көрдөҕүнэ, ырыа иһиттэҕинэ булуон мин эмиэ туох дьонтон хаалсыбакка эмиэ киэһэ диэмин үчүгэй баай киинэ булан, киинэ көрөн. Онуттан туох диэххэ музыканан музыканан улаханнык маннык үлүһүйэ-үлүһүйэ хайыы-хайыы күүспүнэн дьарыктана сатаабаппын. Кэмэ кэллэҕинэ үчүгэй бааты бэйэм ыламмын гитарабын тутан олоробун биирдэ өйдөөн өйдөөн хаалабын оннуттан оннук. Ото ханнык киинэлэр билигин? Ханнык киинэ диэххэ хөбүй? Сахалыы кинилэр барытын көрбүтүм, хөп. Ити мин биир тугум буола яханыбын, ураты тугум буола яханыбын. Туох диэххэ дьоҕур атын атыннык ааттыахха да. Олох саадьан Олох сахалыы кинилэр барытын билэбин. Олох маннык эппикэ диэри ханнык кадры маннык быһан ылан баран туруордахтарына биле интервью туохтарга викториналарга барытыгар кыайам короче. Дьэ. Ол иһин билэбин таахалы кинилэр Итинтикаан олох аныгыскыга учуоттуом уонна таайтарыам дьаханны киинэттэн тугу көрбүккүн. Онтон билигин биһи көрөөччүбүтүгэр өссө биир ырыата бэлэхтиэххэ ол курдук ырыам ыспат буоллахпына уол оҕо диэн ырыа. Уол оҕо диэн ырыа. Бу хаҥардыы таххабыт ырыа дии. Бу хаҥа таххабыт ырыа. Бу буллаҕына биһи биир дойдулаахпыт Федор Сүргүчев тылыгар матыыбыгар уол оҕо диэн ырыаны бэлэхтиибин. Уоллаҕа төрөтөҕүнэ сор үөрэр дииллэрэ Сиргэ түспүт сэрэбиэйэ окко түспүт оҥоһуута Оннук буоллаҕа Уоллоҕо кыратыгар сүүрэр-көтөр мэниктиир Ыһар тоҕор холоруктанар дьиэ кыра хаайына Арыт сэмэр эбит Элбэҕи эрэнэр эрчимнээх санаалаах Көмүскүүр дьылҕалаах уоллаҕым охсоҕол Уоллоҕо кыратыгар аҕатыны батыһан Сиргэ-уокка булка-алка олох араас түгэннэригэр элбэххэ үөрэнэр Уоллоҕо оттомуран сиинэтэ ситэн буутун этэ буһан олох киэҥ артыгынан айаҥҥа турунар. Уол оҕо дьон Ранистан хардыбыт бүгүн биһи биирибитигэр Иннокентий Лебедев Амикана дьыттыр. Эйиэхэ мантиллар кэлбит саҥа дьонун эҕэрдэ, эн эрэ дьин наһаа да үчүгэй куолаһа олох мааны, өссө да элбэх ырыаларда айа тута турдун диэн ижиттерин тиэрдэллэр. Үтүө кэһэнэн наһаа үчүгэйдик ыллыыр, кимин билиэхпин баҕарабын диэбит турутун ханатабын. Биһи студиябытыгар Иннокентий Лебедев ыалдьыттыыр. Майаттан төрүттээх эр бэрдэ бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр. Үтүө кэһэнэн саҥа сылынан эҕэрдэ буоллун, гитаратын туһунан диэбиттэр. Бу хаһыс гитаратай диэбиттэр. Бу мин маннык ылан көрдөххө басты гитара. Ол нина билиэппикэ диэри табаарыстарым бэлэхтээн, доҕотторум бэлэхтээн дьаһадьыбы гитараларым этэ. Онтон бу гитараны бу гитара миэхэ улахан музыкантан кэлбитэ. Биһиги Сахабыт республикатыгар улаханнык биллэр музыкантан кэлбитэ. Онтон олуһун диэн астынабын, дуоһуйабын. Кинини кытта куруутунуттан эпике диэри айан аргыстаах дьабын буллаа дии. Онно тиийдим эрэ дьаһадьабын бардын. Төһөттөн маннык бэйэҥ репертуаргын баар уларытаһатаан дуу диэн хобот интеллигент этэмнэ. Ары хобур эйиэхэ маннык диэн кыах биэрдинэчэ Россия да бэтэр аан дойду ырыһаттарыттан кими эми кытта ыллаа диэтинэр. Кими талыаҥ эт? Билбэтим күн болу яны Россияттан. Ата билигин билигин үйэҕаттан Хаддаата боллар. Киһи эппикэ элбэх баай вариант бар. Элбэҕи этиэхпин эп. Гынан баран биддесте Алексей Чумаковтун булу. Өблээн истер ырыатым. Онуттан А студия бөлөҕө кытта тугуран оҥорон көрүөхпүн баарам этэ. Өттен ордук омуктуур бэйэҥ ырыа омуктуун истэҕин ду, нууччалыы ду? Ырыларга мен хахалыыларын ордук истэбин. Элбэх хахалыырын билэбин. Онуттан нууччалыы даҕаны ырыалары, онтон омуктуунулары даҕаны истэбин эмиэ. Ота аан бастаан баһаҥа ырыаҕын таһаарар иҥиинэ, аан бастаан сыаналааччыҥ кими? Ота аан бастаан сыаналааччым үксүн оттон аттыбар аттыбар баар дьонум буллаҕа дии холобура. Эпикедер ырыа айыллар кэмигэр эбэтэр ырыа хаҥардыы чочулла сылдьар кэмигэр истибит дьоннор буолуо. Ол курдук коллегаларым, доҕотторум, атастарым оннук. Сөп, билигин тоһотор кэминэн биһиги студиябытыгар өссө иккис ыалдьыппыт баар буолуоҕа. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар, туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА Саха хампаанньата. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Талисман удачи сүүлээх онньуга кытын уонна квартирата сүй. Урукку сыллар кыайыылаахтара саҥа дьиэлэригэр киирэн олороллор. Тиэтэйиҥ! Талисман удачи! Сахабыт сайдам дьонун уруу ювелирнай хампаанньа Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин! МРТ Victory Clinic дарит новогодние супер подарки. Только с 3 по 10 января. МРТ головного мозга с сосудами 4100 рублей. МРТ Total Body 19 999 рублей. Новая услуга. МРТ легких после перенесенного COVID-19 для контроля восстановления легких. Ытар күҥҥэ мичээргин сүтэрбэккэ, Туманнаах түүҥҥэ тымтыккын Ытыскыттан сиэтэхпин сананабын Дьолбун буламмын таптал туһунан ырыа ыллыыбын Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором Аттыгар өрүү мин бар болом Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором Аттыгар өрүү Аттыгар өрүү мин бар болом Дьолунан толором Аттыгар өрүү мин бар болом Аттыгар өрүү Курдук бүгүн биһи студиябытыгар эбии хаҥа жыллаах түртүгө жыттаахпыт окурду Михаил Кычкин кеше яха бүгүн киһеттен ырыбытынан кэлэн жыттаабыккар махтал яхара айар стихири бар. Махтал. Күтэ махтал. Чөпөтүк мин микрофоннахпын. Жа, шотон үтө киһенен. Үтө киһенен. Үтө биһи саҥа жыллааҕы таһарда бытыырыттан али уларатаммыт бу курдугуттан ортотуттан өссө атын ырыһыттар кытта кэлэр ылдьыты кэлэр гынып туттан мишеттен саҥа жылгын төһөчүдүк көрүстү. О, начуду көрүстүм, жегерген кытта бастаан, онтон бу хаҥа жылы көрүстүбүт. Онтон буллаҕына 12 кэнниттэн уже доҕотторбун кытта бииргэ эмиэ биир товарищ дьиэтигэр олороммут. Үчүгэй баатык хаҥа жылы эмиэ көссүүппүт. Онтон бары да курдук үчүгэй баатык кынньана сылдьабын. Дьиэхэ хаалаатым үчүгэйдик бу сылы, уонна ыҥырбыккытын иһин улахан-улахан махтал эһиэхэ. Оту бу икки тыһыынча сүүрбэ сыл хаамай сүрүн кыайыыта эйиэхэ тугуй? Тугу иһитистигини дьолох? Дьиҥэ бу хүрбэ сыл буллаҕына үксү үксүлэригэр ыарахан сыл буолла буолаах дии. Хүрбэ хүрбэ диэн лаатыбыт түсэ. Пандемияттан да алтаан буолуо, туҕаратын устуктартан буолуо. Ол эрэн миэхэ буллаҕына бу сыл хүрдээҕин диэн үчүгэйдик ааста, ынырык элбэх иһитистим, ынырык элбэх баҕа санаабын толордум. Онно ол курдук отто хаамай хаамай улахана буллаҕына миэхэ парча бу дьиэ уот оҥостон олоробун дии санаатым. Уруккуттан олох хаамай мындык самая заветная мечта нуччалыы эттэххинэ миэхэ туспэбэр. Ол иһин хитиэн бараммын наһаа дьоллоннум, үөрэ көтө дьабын бу билигин бачааҥҥа диэри. Онтон өссө да булааным элбэх, өссө да толорорум элбэх барабын. Оларым биирдэстерин толордоҕум дии хаамайаттан. Хата дьоттон социальный хитимлерге төн үгүстүк бириэмэнэ таараган. Олох манна фанаттар билин аныгылар тэхэ фанаттар диэн баалар, неха фан бөлөхтөр да үгүстэр. Бу баларыктар үлэ хайдах ыытаган? Биир официальный мынык фан-клуб диэн бар Инстаграм страницаҕа. Онно кинилэр кытта туох эрэ раз конкурстарын буолар түгэннэригэр мин буллаҕына туох эрэ бэйэм аппыттан приз туруорун көрүөхпүн сөп эбэтэр туох эрэ видео маннык туох диэхээбий объявление таарыкпын сөп диэби курдук прямой эфиргэ таахаччыбыт тэҥҥэ. Оннуттан кинилэр оттон бар буоланнар хин бу эмиэ даҕаны пандемия кэмигэр үчүгэй баайдык бириэмэ тардым дии саныыбын. Эмиэ бэйэлэрин туохтарын вкладтарын чугатах эмиэ киллэрдэхтэрэ дии. Оннугуттан биһиттэн көрөөччүбүт баар сүрдүгүнэ өйдөбөтөхтөрө була билигин социальный хитим диэн олох олох күүскэ биһи олохпутугар киирдэ маныхаттан бу элбэх артыыс оннук фан бөлөх туһунан кэпсээччитэ суох социальный хитимнэргэ фанаттарын кытта хадьылыырын оттон ол оннук холобуруттан билигин эдэр көлүөнэ ырыаһыттар билигин оннук дьэ кэпсиэхтэрин сөп оттон бу фан бөлөх диэни ким тэрийэриэни ылла да бэйэ тэриллэн хаалар. Тоҕо аатаха оннук курдук буолар дьиҥ оннук курдук буолар эбит аха. Токуйдаан көрдөххө оннук эбит. Фанаттар бэйэлэрэ страница оҥороллор, ол кэнтэн дьэ бу биллэллэр, уруйаллар, бу биһиги маннык оҥордубут диэн. Баһаалыста Биһиэхэ туох эмит бу подписчиктарбытыгар көмө буоларга бу конкурс оҥоробут, биһиэхэ баҕаста подарокпытыгар туох эмит көмөлөһүөн да диэн уруйаллар бэйэлэрэ, директор уруйаллар, онон да уже үлэ хаҕаланар буоллаҕа дии. Вот мин кинилэри туох да диэн көрдөспөппүн бэйэм орох дьоннорун тиһаныыллара буолуо. Бэйэлэрэ баҕа санааларынан инник страницалары айаллар, оҥороллор. Вот оннуттан биһигини үөрдээри буолуо. Төһө элбэх бириэмэни оннугуна социальнай ситимҥэ? Та чэйэн эттэххинэ элбэх элбэх олох бу утуйуом иннинэ утуйан туран баран диэки ото үлэлиир кэмэ үлэлиибин биллэн турар. Онон туора маннык быстах бириэмэ олохпун эмиэ олорон көрөбүн. Эрээри мин көрөбүн эрэ быһыылаах үксүн. Чэйэн маннык тэҥнээтэххинэ, аттары кытта тэҥнээтэххинэ үксүн көрөн таххабын. Маннык улаханнык бэйэм активно туттубаппын быһыылаах дии санаатым бэйэбин тоҕо эрэ бу быйыл ааспыт сылы көрдөххүнэ биир ый көтө-көтө ол пост таһаарабын диэки курдук биир нэдиэлэ буола-буола история таһаарабын диэки дьиҥэ ол бары атын улахан артыыстар блогердар да буолун даҕаны күн аайы тугу эрэ таһаараллар тугунан эрэ үөрдэллэр диэки мин эмиэ оннук гыныахтаахпын эрээри ол туһугар үлэлиир адьабын билигин билиҥҥи кэмҥэ аҥардыы диэки курдук. Аҥардас билигин бу интернет ситимин фан бөлөхтөрдөөх киһи төмөһөн ахпарын түгэн элбэх бириэмэҕиттэн ыахтааҕыҥ буолуо. Отоннук буолуо. Оттон дьэ үгүстэр көрөн билбит буолуохтааххыт. Билигин оттон бу Михаил Кычкин диэн биһиги сольнер быһыытынан биллэрэбит. Уруккуттан бу эстрадаҕа олох кимэн киирбит бөлөҕүн Snow Voice диэн этэ. Бу Snow Voice кэмин дьэ ахтан аһарыаххара. Хайдах ол бөлөххө киирэн хаалбыккын ээ? Соһуччу. Соһуччу. Мин буллаҕына бастааҥҥыттан халыахха дии. Ырыаны буллаҕына урут уруккаттан сэҥээрэбин, биллэн турар. Бэйэм бэйэбэр ыллыы сылдьар этим, доҕотторбун кытта маннык костер иннигэр дии курдук. Ол эрэн хаһан даҕаны бу сценаҕа таххаммын, улахан сценаҕа дьон иннигэр ыллыам дии санаабат этим хаһан даҕаны. Ырыа записьтым, ырыа таһаарыам, истээччилэрдээх буолуом, фан страницалаах буолуом диэн хаһан даҕаны санаабат, түһээн да көрбөт этим буоллаҕа дии. Ону ол биирдэ ол оччолорго мин буллаҕына видеографпын. Заказтары ылабын, свадьбалары түһэрэбин диир курдук. Уонна бу Семен Павлович Ченянов, биһи продюсербыт, оччолорго бу Arctic Voice студияҕа кастинг тэрийбитэ. Дьэ онно видеоҕа баҕас уолларга көмөлөс диэн буолбута. Сөп, сөбүлэспитим, тиийбитим, паркаҕа тиийэн уһулбуппут. Онно уже Эрхан баар этэ. Уже бөлөх хомуйа дьыллар эбит. Оҕолор эмиэ бааллар, уонна ол түһэр артахпын арай кыргыттар бу уол ыллыыр эниллэр. Бэйэлэр кэпсэтэллэр. Мин туда өйдөөппүн бу. Тоҕо тиэтэн дьаһаныгыны. Оны хантан билэр иэн дьаһанаатым. Көтөр сөссен күлүүр индир. Оччолорго мен күлүүр этим. Онно дьэ онно уже. Ол паркаҕа ол күн харазы миэхэ группа оҥорон эрэбит. Хаҥары болар киирэн да диэбиттэрэ. Бэбин оны хаддарыгар токудаан бутун бастаан. Чэйин эттэхпин оны да бөлөх та 2016 аллаахха бөлөхтөр уже не модно инньэһэн этим ол кэнтэн уже паркатын тахыга сөбүлэспитим. Ол уже күн. Паркаттан таххан иһэн. Аха. Эти биликен сети площадкаттан боло дьолата. Хо онно мынык тыа диэки видео ступпут оҕолор кытта ол кытта таххан иһэммит. Чэ сөп сөбүлэһэбин дим буолбута. Боробулаан көрөххө дим буолбута. Ола туһаабыта бу мин жото курдаабыта. Аха, оннук курдук баар ол. Же уонна барыта хаҕаланна. Аха. Соһуччу. Киһи кэтэспэтэх өтүттэн доҕотторум бары соһуйбуттара, билэр дьонум бары соһуйбуттара, телевизорга көрөн бараннар шок. Бэйэҕэр оттон хайдах этэй инник бэйэҥ оттон суорнал сылдьар диэн быдан туох буолла били бэйэм хайдах ылыахха баар гына ылыым буолла оттон бу бөлөх эбиитин өссө ыллыыр эрэ буолбакката оло били аны биир кине сүүрэһэ дьэн үҥкүүн да үҥкүү. Оттон мин санаабар биһи курдук бу улаханнык ырыа өттүн баһайбатах дьоннор, сценаны баһайбатах дьоннорго маннык элбэх буолан саҕалыыр, онно өссө продюсердаах буолар наоборот быдан простой бол көмөлөспүтэ буолуо дии саныыбын биһиэхэ. Арылларга хайдах бу аҕалыырбытыгар Хоҕотох тахпытым эбитэ буоллар, бэппин мин мунаалыым этэ тугун эрбин да билбэппин. Микрофону хаттарбын билбэппин диэбит курдук оччолорго сцена хаттарбын хаптарбын, ол зрители кытта хайдах кэпсэтэрбин диэбит курдук. Ону бартын үөрэтэн биэрбиттэрэ. Ол иһин хаттара үчүгэй баайтык барыта ааспыта. Адаптационный период диэбит курдук. Үтүө киһинэн дииллэр Мишаҕа эҕэрдэ, үөһээ Бүлүүттэн диэн эйиэхэ эҕэрдэлэн тиэрдэллэр. Үтүө киһинэн бу уол төрдө хантан сылдьарый дииллэр. Мин төрүтүм буллаҕына Мэҥэ Хаҥалас улууһа Матта нэһилиэгэ. Дьэ, оттон көрөөччүлэр интэриэһиргииллэр эбит. Үтүө киһинэн Михаил Кычкиҥҥа доруобуйаны, дьолу айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Олус үчүгэй, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыта диэн иһиннэрэллэр. Уолаттарга ситиһиини, дьолу диэбиттэр. Маннык диэн ыйыппыттар уонна ыал дуо диэбиттэр. Ох. Пока ох. Интэриэһиргиир киһи дьон ото баа булаайты. Били дьиэлэнним иинэн кэпсээбиккин була. Сөп, үтүө кэһэннэн Михаилга ситиһири баҕарабыт айар үлэтигэр саҥа ырыалары таһараары сылдьар дуо диэн ыйыталлар. Альбом бэлэмниһдьон. Мини-альбом бэлэмнээбитим чэ хылаңарыттан отто буолаах. Олар онтон быйыл бу бастыгы кварталга таһарын дьин бигэр эллээхпин. Бу Инвент Вася Кузьмин диэн ырыа бар эмиэ саха эстрадатыгар кинини кытта тэҥҥэ бу альбому уруйан дьабыт. Онно буоллаҕына алта хабыс саҥара бар буолар. Үс бэйэм уруйбут ырыам, үс буллаҕа кинини кытта тэҥҥэ уруйбут ырыабыт. Уонна тоҕо уһаата кэҥээтэ диэбиккэ дылы бу пандемия кэмигэр оттон ким эрэ ыалдьан, ким эрэ үлэлээн, ким эрэ ханна эрэ баран кэлэн, туох эрэ буолан ханна эрэ табыллыбат этэ. Ол иһин билигин билиҥҥи туругунан икки эрэ записьтанан турар. Хэп. Онтон мин ханна эрэ истибитим. Ол дьанаата ырыа буоллаҕына бэйэтин кэмигэр бэйэтэ тахсар диэн. Бэйэтэ бириэмэлээх, бэйэтэ хаһан тахсарын бэйэтэ билэр. Ол иһин бу альбомум буоллаҕына хайдах этиэххэ пока кэмэ кэлэрик быһылаах диэн анааммын, анаабын түһэрбэккэбин бутун бу өссө наоборот быдан үчүгэйдик оҥоруохпут диэн эрэнэммин улаханнык хомойбокко эҥэрбэккэ дьон. Дьэ, ото бэйэн да тэрин курдук ырыа хаһан тахсарын бэйэтэ билэр. Маныаха оттон билигин иккис ырыаҥ бу билигин дьэ көрөөччүгэ анаан бэлэхтиирин билигин эмиэттэн бэйэтэ билэринэн кэмэ кэллэ. Кэмэ кэллэ. Таптал баар дэнэринэ биһиэхэ бүгүн Михаил Кычкин бэлэхтиир. Арылхай бэйэҕин Астыммыт харахтарын өрүөйпэр хатаннылар Санабар эйигин Мин түнүн айы түлпэр көрөр курдук буолбуппун Бэйэбин албыннаан эйигин аттыбар уруһуйдуубун күн ахсын тапталбар уйдарбыппын эппэтэх тылларбын эн эрэ иһиттэргин абылыр сүрэхтэттим минэн өйдөн этэ таптал бар таптал бар өйдөн этэ Эн курдук киммин да көрсө иликпин мин бу сиргэ хайдах курдук эн ыраас бэйдэҕин таптаатым олоҕум тухары эн эрэ аттыбар болуй сэгэр хараҥаҕа сырдык сулуһум эн буолуй бэйэбин албыннаан эйигин аттыбар уруһуйдуубун күн ахсын тапталбар уйдарбыппын эппэтэх тылларбын эн эрэ иһиттэргин абылыр сүрэхтэттим минэн өйдөн этэ таптал бар таптал бар өйдөн этэ таптал бар Таптал бар, таптал бар, таптал бар. Бэйэбин албыннаан эйигин аттыбар уруһуйдуубун күн ахсын тапталбар уйдарбыппын. Чахчы даҕаны таптал бар, күндү көрөөччүбүт таптаан уонна таптатыҥ диэбит. Оттон Миша кэпсиибитин салгыаххат, онон эһиги бу Snow Voice бөлөҕүнэн Москваҕа баран үлэлээбиккит. Москваҕа үлэлээн көрбүппүт, биир сыл олорбуппут. Хас да таһаарбыппыт, дьиҥэ өссө хас даҕаны маннык бэлэм бэлэм буолуо демо-версиялара хаалбыттара. Вот, оттон сүрдээҕин диэн элбэҕи билэн кэллэхпит дии, хайдах эбитий ис-иһиттэн көрөммүт, үөрэтэммит диэби курдук, ол иһин когда тихо наш мир перевернулся полностью на 180 градусов диэби курдук. Инник эбит диэн билбэт этибит чиэһинэ. Туораттан көрөҥҥүн үчүгэйдик билбэт эбиккин. Иһигэр киирдэххинэ дьэ барыта биллэр эбит, сүрдээҕин диэн ыарахан эбит. Ол бу Россия таһымыгар сылдьар артыыстар кырдьык элбэх үлэни оҥороннор иннэ тиийбиттэр эбит диэммит билбиппит. Оннуттан элбэх баай иһиргэ ыллаан көрөн эмиэ нуччалар иннигэр ыллаан көрөммүт дьиҥэ үчүгэй баайтык хайылар этэ бэйи негөссөлөр тынар. Бастаан туора Корея уолаттарын куту көрөр. Корея уолаттара казахтар ду, тохтор ду диһэнилэр токкеттен бу абия хайартан жабыт Россиятан жабыт диэтэхпитинэ үүрүүнэн көтүүнэн чубаты көссөлөр да кэлиннэр онно хаарцка түһэллэрин диэби курдук вот. Онно жара компанияға киирэммит бу Баку куоракка Азербайджаҥҥа фестивальга кыттан кэлбиппит эмиэ Ирина Нельсоны кытта. Вот онтон ханаан көрдөххө ол сэрбэх эбит. Кырдык кылгастык инни курдук. Дьэ, оттон бу Arctic Voice диэн студиятын биллэрин курдук Семен Чинянов халайар студията буолар. Оттон билигин үлэлэһэҕин да бу студия? Ханна диэххэ эбий? Ары тардыгар диэби курдук да. Бу Росголд бөлөҕө кытта үлэлэһээччибин, кинилэргэ бу үҥкүүлэрин турарын биэрэргэ көмөлөһөөччүбүн. Хаһан эбит биирдэ эмит оттон ырыа записьтаан ааһааччыбыт. Эмиэ бу икки тыһыынча баллаахха буоллаҕына Дарья Лаврованы кытта ырыа таһаарбыппыт. Бу Семен Павлович ырыата, кини суруйбута, кини айбыта, онно кини же записаабыта. Вот. Оттон ник быстах-быстах үлэлээн ааһааччыбыт. Оннуттан иһин биир бу хибээспитин сүтэрбэккэбит, анаар куруук кэпсэтэбит. Туох эмит көмө наада буоллаҕына көмөлөһөбүт диэн курдук. Мишаҕа төҥүлүттэн итии-истиҥ эҕэрдэ диэн суруйаллар. Саҥа дьылынан эҕэрдэ айар үлэлэригэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын диэн эйиэхэ суруйаллар. Группаҕытыгар төптөрү барыҥ диэн суруйбуттар. Отонник диэн суруйбуттар. Үтүө киһинэн диэллэр. Эйиэхэ айар үлэҕэ ситиһири баҕарабыт диэн суруйаллар. Snow Voice туһунан үгүс киһи ыйытар. Оттон бу Snow Voice бу биһи хыспаппытын ааспыт сылга саас хаҥа састаабын талбыппыт этэ баҕаты ди. Бу манна, манна толбут. Кастинг оҥорбуппут. Үрдээҕин элбэх талааннаах оҕо кэлбитэ. Онтон ол эрэн үс оҕону талыллан билигин бэлэмнээх сылдьаллар. Мин билэрбинэн. Олох прям достоверная информация диэппин. Ол эрэн мин билэрбинэн бэлэмнээх сылдьаллар. Үлэлииллэр, хамсыыллар быһыылаах. Отон пандемия даҕаны эмиэ оҕуста быһыылаах диэн. Отон эчиллэн бараннар дьэ оҕолорбут таххан кэлэхтэрэ дии. Хобур билигин оттон дьэ бу сольно бырайыгынан дьарыктан хаджаан ди. Ыарахан ду? Эмиэ да ыарахан. Эмиэ да үчүгэй курдук тойорга мааҕын эппитин курдук бэйэм ырыаларбын ыллыыбын буллаҕа дии. Бэйэм айбыт, бэйэм маннык хайдах чувствуйдурбунан диэби курдук да. Эмиэ даҕаны ыарахан, тоҕо диэтэргинэ урут буоллаҕына бу бөлөх кэмигэр иһин биир продюсер баар буолан биһи онно-манна киирэн тахсан көстөн сылдьар буоллахпыт дии. Кини ол кэпсэтэн диэбит курдук, ол иһин билигин бэйэм барытын оҥоро сатааммын кырдык ыарахан буолар, чэйэн этэбин. Ол эрэн оттон самое главное диэн сөбүлүүр дьыалам буоллаҕа дии. Сөбүлүүр дьарыкпынан, сөбүлүүр ыраларбынан сылдьабын. Вот ол иһин үчүгэй. Дьэ, оттон Мишаттан ырыаҕа уопсайынан хаһан кэлбиккин? Дьоҥҥор ырыаһыттар баалар дьону мин араһа ким диэн итих баармын эти урут Ньургиана Кычкина диэн ырыаһыт баар ити туох да аймаҕыҥ дуу буолбатах да Тимин бииргэ төрөөбүт эдьиийим буолар. Ити баар. Кыра сылдьан наар оттон дьиэбитигэр ырыа тойук куруук баар этэ. Аҕам даҕаны бу баянынан оонньоон, гитаранан оонньоон ыллыыр этэ. Эдьиийим даҕаны куруук ыллыыр, кэлэр барар гастроллуур ханнар онно диэбит курдук. Ол иһин кыра ааспыттан ырыа олох аттыбар баар диэбит курдук. Ол эрэн просто киэҥ эйгэҕэ тахсыбакка сылдьыбыппын, бэйэм бэйэбэр сылдьыбытым наар. Ону бу иккитин чумалта сыллаахха дьэ соһуччу маҕан кэпсээбитим курдук бэйэтэ дьылҕа быһаарыытынан таххан кэлбитэ. Ол төрөппүттэргэр эмиэ эрэһэттэр бааллар. Оттон эмиэ маннык хата диэххэ. Ол эдьиийиҥ бииргэ төрөөбүт эдьиийиҥ ыллыыр буоллаҕына, кини олох бэйэтин кэмигэр олох эмиэ бу эн курдук олох звезда номер один этэ буоллаа дии. Үһү. Чэһин эттэххэ мин улаханнык өйдөөппүн ол кэмнэр кыра буоллаҕым. Клип именно баар этэ киниэхэ. Биир клибигэр баарбын. Уна фляжка олорор муну кыпкыракый. Сеп, онто чүөдүк өйдөөппүн, ол эрэн бу билигин улаатан баран иһин биир доҕотторбун кытта кэпсэтэбин. Ону хайдах эмит алхаска ол нүргээн туһунан кэпсэтии бардаҕына, дьэ, ынырык фанаттар этибит биһиги диэн кэпсиилэр мин, аа, кырдьык да, диэн ааччым ардыгар. Өйдөөп буоламмын бу дии. А так иһин биир дьонно кэпсииллэринэн уонна бу видеоларынан хаһыаттар имбааллар уруккулар иньуктаны көрөн мин билэбин. Улахан. Бэйэтин кэмигэр эн да дьиэҥ олох манна бile хулустуу сылдьыбыта. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги дьитэги манна кэлэллэр саҥа дьыынан истиҥ эҕэрдэ дьилэр урукку Snow Voice составын составынан өссө хаһан эмэ фан көрсүһүү оҥоруоххут дуо диэн ыыталлар. Тону бу туһунан биһиги эппиэтин истэн кэбиэххиттэн фан көрсүһүү оҥоро былааннааххыт. Ой, ата улаханнык тугу да этэр кыаҕым суох. Чиһин эттэхпинэ иһин биир Snow Voice диэн аата даҕаны, проега даҕаны Семен Павлович Чаяновка бар буллаҕа дии. Кини хайдах быһаарарынан чэйин эттэххинэ, аха, үчүгэй баай буолуо этэ. Биир урукку кэмнэр хаһан таарыйа хаһан эбит баҕар чэ 5 син сылынан да өссө мустан олорон уруккуну хаһан таарыйа үчүгэй баа буолуо этэ бар концерт оҥорон дии курдук урукку составынан хаҥа составы кытта тугар маннык тэҥҥэ инде курдук. Аха. То баҕар чэйин эттэххинэ этэр кэм суох. Күндү көрөөччү, билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА компания тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар. Туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА Саха компанията. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Талисман удачи сүүлээх оонньууга кытын, уонна квартирата сүүй. Урукку сыллар кыайыылаахтара саҥа дьиэлэргэ киирэн олороллор. Тиэтэйиҥ! Талисман удачи! Сахабыт сайдам дьонун Уруу ювелирнай компания Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. МРТ Виктори Клиник дарит новогодние супер подарки. Только с 3 по 10 января. МРТ головного мозга с сосудами 4100 рублей. МРТ Total Body 19 999 рублей. Новая услуга. МРТ легких после перенесенного COVID-19 для контроля восстановления легких. Кругами по воде пробежала, вышла из дождя, улыбнулась мне, шутя. У-у-у. А музыка так тихо звучала, мы с тобою вдвоем в целом мире были одни, связаны дождем. Утекла та ночь водой сквозь пальцы, но лишь молния прочертит свой зигзаг. И я вижу, как леди дождя танцует со мной так легко. Леди дождя в мыслях своих где-то далеко тебя не догнать. У-у-у, ты там за гранью снов. Ах, как мне жаль. У-у-у, дождь не хранит следов. У-у-у. Все это было как в зазеркалье где-то на краю. Только ты исчезла вдруг, а я остался. И лишь Глаза открыв, понимаю, что тебя здесь нет, И следы твои навек украл рассвет. Но лишь с неба дождь ночной прольется, Словно слезы из твоих печальных глаз. Как первый раз, леди дождя танцует со мной так легко. Леди дождя в мыслях своих где-то далеко тебя не догнать. Ты там за гранью сна. Ах, как мне жаль. У-у-у, дождь не хранит следов. Ах, как мне жаль, на дождь не хранит следов. Леди дождя. Леди дождя. Ырыа киһитигэр бүгүн биһиэхэ Михаил Кычкин ыалдьыттыыр. Мишаттан бу Россия эстрадаттан ордук араһа тириттэн таһардаххына ити Чумакову сөбүлээн истэҕин буолааҕый? Аха, Чумакову сөбүлүүбүн бу буоллаҕына Александр Панайотов ырыата. Панайотов, аха. Панайотов да Чумаков даҕаны үрдэҕин талааннаах артыыстар. Мааҕын эмиэ Кешаны кытта сөпсүһүөм этэ студию бөлөҕө эмиэ үчүгэй бэйэтэ ураты маннык звучаниелаах диэххэ сөп. Онуттан бу ырыаны буллаҕым мин наар бу караокега тиийэн бары хайаан даҕаны ыллаан ааһыахтаахпын диэн тураммын бүгүн эмиэ боруобалаан көрүннүм. Вот үчүгэй бай ырыа хайдах эрэ маннык миэхэ бассыа ду дии санааммын наарыллыыбын. Бэппин тоҕо эрэ наар үчүгэй байтык көстөллөр ол иһин бүгүн эмиэ хатаныа диэммин буоллаатым. Тими санаабар эн куоласкар олох хөп түбэһэр баҕайрыа курдук эбит. Маннык диэри Мишабытын саҥа дьыанан эҕэрдэлиибит. Миша матта чиһэн волейболга элбэхтик көмүскээбитэ, обутунан киэн туттабыт, махтанабыт, ситиһиини, дьолу баҕарабыт диэн хоруйаллар. Чахчы даҕаны тобуйан ити волейболга ханна өссө Сочига бараһа дьэритин. Сочига боллаҕына бу сентябрь ыйга отпускабар лагерь пляжного волейбола Кубань волей диэн маннык сбор курдук буолбута Сочи куоракка Адлерга. Онно оллаҕына 10 күн устата дьарыктанан бүтэһигэр буллаҕына маннык түмүктээх күрэхтэһии оҥорбуттара. Кыттааччылар иккэрдигэр онно соһуччу кыайан турардаахпын. Отон бэйэм 2011 сылтан иин буолла да пляжный волейбол хэҥээрибин бу саха эригэр өссө оччолорго улаханнык ким да ньаабат иин этэ. Онтон ыла ити иһин биир эмиэ интернет нөҥүө көрөр этим маннык лааҕырдар бааллар эбит диэн эмиэ улахан баҕа санаам этэ онно быйыл эмиэ онтукабын эмиэ этиспитим. Иһин наһаа үчүгэй үөрэх хайдьабын. Демишоттон бэйэҥ ханна үөрэмиккин? Бэйэм буллаҕына СФУ математиканы информатика институтун бүтэрбитим. Тэнчэ таһлаахха программист идэтин баҕалаабытым. Оччоҕо билигин даҕаны үлэлиир дьа. Ох. Төһө да программист үөрэхтээх эбитим буоллар, иһин биир билигин буоллаҕына мин Майтона компанияҕа организатор быһыытынан үлэлиир Браниктары... Тэһин чугаһаппыккын дьэ. Аха, отон кыралаан чугаһаан иһэбин диye күттэ. Вот, браниктары игин араас туох маннык события, дни рождения диye курдук ол барыта биһин өҥө буолар компания иһигэр. Вот. Интэриэһинэй эбит. Оттон онно чахчыттан бу Майтона дьоттон биллэрин курдук компьютернай оонньуулары айан таһаарар. Телефон оонньуутун таһаарар. Телефон оонньуулары айан таһаарар. Оту бэйэҕин хобур маннык ол онно барыта эдэрдэр үлэлииллэрэ буолуо дьэ билиҥҥи телефоҥҥа олороллорун быһыытынан маныхаттан ханаа үллэстэҕит ту маннык геройдар кэллиннэр эригинде. Туох диэн баар аһаа маннык идея бараҕар маннык электроннай почта курдук онно ким эмит туох эрэ маннык баҕа санаалаах буоллаҕына эбэтэр туох эрэ үчүгэй идеялаах буоллаҕына ылан хуруйан көрдөрүөн сөп. Онно маннык производствоҕа олорор дьоннор, онньуну оҥорор дьоннор ону уже көрөннөр ааҕаннар бэйэлэригэр туох эрэ маннык заметка оҥостоннор диye курдук. Отардыгар бэйэбитин кытта иһин бир кэпсэтэр буоллаҕына туох эрэ маннык сүбэ ылабыт диэн курдук. Бу хайдах буолуой маннык хайдах буолуой маннык персонаж баар буоллаҕына хайдах буолар диэн курдук ыйыталлар. Уна маннык барлартан мнение хомуйаннар биир биир түмүк оҥороллор диye курдук. Өтө оннук төлөпүөн онньутугар, онньутугар арай хобур эн образкын туһанахтарын баардахтарына, эн ханнык персонаж буолуо этэ? Туом кыл буолуом этэ. Бэппин. Это туом это тыалаһыылаах онньуга. Бэйэм оннук онньулары хэҥээрибин. Ол иһин оннук онньуга туом персонаж буолуом этим бэппин. Бэйэм маннык хадах хаддьарбынан только астугам саалаах хүүрэ дьэрин Кара. Сөп. Онон хотору өтө маннык төлөпүөн үнүтүөр эн хириддээх герой баар буолан хааллаҕына, ол автоматтаах буолан хөбөпүттэн өтөн үгүс киһи өдөп булуохтаах. Үтүө киһинэн дииллэр Москваҕа сольнай кыттааһыны былаанныыгын дуо диэбиттэр. Чэһин эттэхпинэ, ох. Билигин буллаҕына бу саха эригэр эрэ хахалы ырыалары таһаарабын будан ордоробун, хахалы ырыалары истэрбин ордоробун. Ол иһин именно оннара хахалы ырыалары истибэттэр. Ол иһин манна даҕаны үчүгэй баҕай бэйэм үлэлээхпин даҕаны диэбит курдук ол иһин ыраатыахпын баҕарбаппын. Истээччилэрдээхпин даҕаны кинилэр эмиэ кинилэргэ анаан ырыаларбын таһаарыахпын баҕарабын. Дьэ, бу манна көрөөччүбүт ыытар, сотору кэминэн бу «Голос» диэн федеральный проекка онус сезонугар сүүмэрдиир түһүмэх буолар, онно кыттарга былааннаабаккын дуо дииллэр. Барахсан. Охпо. Чээн эттэхпинэ мин бэйэбин улахан улаханнык туора ынырык үчүгэй ырыаһытын дьаһанаммаппын олох. Хим бир бэйэтин ырыаһыппын дьаһанар киһи грамотаны билэхтээх, үрэхтээх буохтаах дьаһаныыбын. Мин буллаҕына бэйэм маннык кэлэммин хаскаллаан киирэн бараммын диye курдук кыдьабын буллаа. Ол иһин улаханнык анаммаппын бэйэбин ырыаһы курдук. Просто бэйэм хэбилим дьарыппынан дьарыктанабын. Бырааппытыгар Мишаҕа эҕэрдэ, үрдүк ситиһиини баҕарабыт, өссө да ырыаларын сүрэхтэнэ турдуннар, балыктаахтан Стручковтар эйиэхэ тиэрдэллэр. Үтүө киһинэн Михаилга ситиһиилэри баҕарабыт диэн суруйаллар. Дорооболорун Саҥа дьылынан эҕэрдэ бүлүүлэр ааттарыттан диэн эйиэхэ эмиэ быдьыттарын тиэрдэллэр. Отон гастролга төһө бу пандемия иннинэ буолла? Төһө элбэх улууһун аһарыттын? Былырыын баччаларга илин эҥэрэ кэрийбиппит культур диэн программанан юмористическай уонна концептаах диэби курдук быһыынан илин эҥэрэ дьыппыт былырыын. Тосуна войс бөлөҕө кытта эмиэ биллэн турар элбэх улуустары кэрийдэхпит Бүлүү да бөлөх бара дьыппыт, Тиксигэ да тиийэ дьыппыт, Россия да куораттарыгар дьыппыт диэбит курдук. Оттон мин наһаа үлүм чэйинэ гастрол. Ол атмосфератын, ити хим истээччи ынара группа по концерт ол улуустарга ини курдук наар манык кылаас баайтык үчүгэй баайтык көссөр ол иһин хадараатын ураты оҕус бир куорат концерттарыттан наһаа үлүбүн ол иһин ахтабын диэн билигин былырыҥҥы курдук күддьэмэтэ улин гастролум үчүгэй буолбут. Дьэ, оттон оннук кэм кэлиэҕэ диэн биһиги эмиэ эрэниэххэ. Оттон билигин автобус нового искэн ыллыһы дьаҥа дьэ олох үҥкүүлүү-үҥкүүлүү ыллыгыттан атах мэһэн ыһыспаппахпын арааһын быраабылалаах ата быһалаах дии. Эбэһээт хореографиялаах буолуохтаах дии. Билигин бэйэҥ хотохтууларгар хайдах гынаҕын? Ата эппитим курдук бэйэм сөбүлүүр ырыаларбын ыллыыбын. Ол аата мин урут уруккаттан маннык бытаан матыыптаах ырыалары сөбүлүүр этим наар. Роман романтичнай дии курдук буолан да сөп. Онно плейлиһим даҕаны билигин барыта оннук ырыалар. Мин кыайан ыллаһар ырыаларбын эрэ истэбин тоҕор оннук привычкалаахпын дии курдук. Вот онно түҥкүлүбүн сөбүлүүбүн биир. Ырыам маннык туора титимнээҕин эбитэ буолларын көлүөм этэ эрээри билигин оннук ырыалар таххалар бэйэбиттэн. Мин буоллаҕына ырыа хуруйарбын манна хайдах да кыайан былааннаабаппын, хайдах ырыаны айаары сылдьарбын буолордум дьэ холобур инструменын иһэр, уонна бэйэтэ тахха турар. Иэйиин кэлэр. Бу билигин титимнээх ырыа хуруйуом этэ инньэ курдук диэн кыайан айбаппын оннук. Дьэ. Оттон биһи биэрбит хомойох иһин түмүктээн эрэ маныхаттан дьэмини ыйытыы тэх барам. Иккитин чүһүрбэ алгаты бэйэҥ оттон сүбэйэ кыйыларгын билиһиннэрдиҥ диэн холобур бэл Сочига тиийэ волейболга кытта. Онтон бу үүмүт сылга туох хоруктара туруораҕын? Бастатан туран альбоммун бүтэриэм этэ. Ол улахан, хаам улахан баҕа санаам быһыылаах. Тоҕо диэтэргэ үксүн оттон хетиспит курдук. Тү-тү-тү. Туох да диэн улаханнык эппэппин. Хаамы главное чугас дьонум истээччилэрим эми бары доруобай буолуннар. Куруук аттыбар бар буолуннар. Оннуттан сөбүлүүр дьарыкпынан ол курдук дьарыктана сылдьыам диэн бигэ эрэллээхпин. Оннуттан аналбын көстөр инибин. Мин даҕаны кэмим кэлэр инин. Дьэ бүгүн биэриини көрө олороннортон үгүс киһи эн аналыҥ буолаартын толкуйдаммыт буолуохтаахтар. Үтүө киһинэн саҥа дьон истиҥ эҕэрдэ дьэн эйиэхэ ыыталлар. Манна үгүс киһи үҥкүүлүөххэ, үҥкүүлүөххэ диэн ырытын баһаалыста толордун диилэриттэн күндү көрөөччүбүт. Ама хайа Антон Михаил Кличкин бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэлэмэ итирэни бэлэхтээбэт буолуоҕа. Оттон бу ырыаннан биһиги биирибитин түмүктүөхпүт. Юшаттан эн бүгүн биһи студияга кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын. Дайар үлэҕэ сиһэрим. Онтон чахчы даҕаны түннүк быйылгы хыга турорумут өтөте альбомун жатак барап, онуттан механахпар эми биһиге фибитигер ол альбомун сүрәхтиэхпиттен эренебит. Күндү көрәчү банан биһиге берибитин түмүктүүбүт сарсын киһэ бу кемге ырыа киһэтин көтүппәккә көрөрүң берибит түмүктүн кэнтен саңа жыллаа көрсүһүлэрден Георгий Белоусов бири тахсыга. Этеңге болун, көрсө хайри. Эй,